Nekk acu zemreɣ ad d-iniɣ, c'est que wigad-agi. D'ailleurs, nekkini tella yiwet lḥaǧa kan, mačči kan iɣaḍ-iyi lḥal. Twehmeɣ. Amek yiwen am Lɛerbi Ziṭuṭ yuɣal ad yi-d-ihedder f la CAF, ad yi-d-ihedder f des petits jeunes, ur ẓriɣ ara balak tessen, ur ẓriɣ ara lkif neɣ acu txeddmen, yerra-ten d Escobar. C'est-à-dire amzun yella Escobar di Tizi Wezzu, umbeɛd ur ẓriɣ ara acu d winna tin nesɛa dagi, d les cabarets-nni, winna n Hollywood neɣ wigad-nni. C'est pas possible. C'est-à-dire, yuɣal wten sur la division. Belli Leqbayel, on était particulier, n At Wadi, Wadi, ça n'a pas marché. Tura, wwḍen-d ar nnif-nneɣ. Wwḍen-d ar tilawin-nneɣ. Wwḍen-d f wayen akkenni yakk i yebnan timetti di tmurt n Leqbayel. Nnif, lḥerma, tirrugza, annect-agi yakk. Rnu-yas di tmurt n Leqbayel. Leɛna Rebbi. Win ukud thedreḍ, ama yella d asertan, neɣ win i k-yehwan hder yid-s, d aceɛbiw, neɣ d win ixeddmen tasertit, neɣ ur ixeddem ara, et cetera. Ad k-yini llan snat leḥwayeǧ i yellan di tmurt n Leqbayel. Tella JSK, yella Lwennas Meɛtub. C'est les deux symboles de la région. Wten JSK armi qrib i tṣubb ar la deuxième division. Lḥemdullah ya Rebbi, d irgazen tmurt n Leqbayel i d-yekkren, yewwi-ten nnif. Tewwi-ten tinna akkenni n teqbaylit. Skecmen iman-nsen, lbaqi ula i ten-yewwin. C'est des hommes d'affaires, c'est des gens sɛan s wacu ara ɛicen, sɛan s wacu, ur ten-id-yettaddar yiwen. Mi walan kra n urgaz anifi, kra n urgaz i yesɛan ama d tadrimt, ama i yesɛan leḥrara, ilaq ad t-rren d ulac. Leɛna Rebbi, acimi Ziṭuṭ? Ayagi yakk iɛeddan, jamais sliɣ-as yenna-d belli llant certaines régions dagi di tmurt n Lezzayer, ad taweḍ ar dinna, d baba-s teqcic, d ibabaten i itekksen lmukes ɣef tewwurt. Wagi ur t-id-yuddir ara. Yella wayen iḍerrun d ibaxixen imeqqranen anda nniḍen, ur ten-id-yuddir ara. Nekni, tamurt n Leqbayel, ilaq ad tt-yecmet sur des choses qui n'existent pas et qui n'ont pas l'ampleur qu'il veut leur donner, qu'il veut lui donner. Yerna, mi d-yewwet, ad yekkat kan, ad ijebbed di Leqbayel. C'est-à-dire, kra n Uqbayli, anda ma yella, ma yella di lḥukuma, d Aqbayli, donc diri-t, d rxis, yettaker, ixeddem akka. Ma yella di l'armée, yettaker, ineqq, c'est-à-dire Aqbayli, ma yella di le sport, diri-t. Ma yella ixeddem, ur ẓriɣ ara, même comité de village. Les comités de village, diri-ten. Kra n win i yebɣan ayen yelhan i tmurt n Leqbayel, ar ɣur-sen diri-t. Ilaq Leqbayel ad fiqen. Wigad-agi ad qqaren belli d tadyant n Lwennas i yebɣan ad ḍefren. Lwennas yenna-k, urɛad ṭṭfen leḥraret, ma ṭṭfen-tt ad tenger, tekfa. Ur ten-ttamnet. D iɛdawen n tudert. Tura, usan-aɣ-d s wudem ajdid, nitni a ɣ-d-yawin lḥerb, meḥsub nxuṣ di tmurt n Leqbayel, lɛeqqal, lecyax, irgazen iɛeqliyen. Oh, akken ad d-iruḥ yiwen si legliz, a ɣ-d-yefk lmaṣayeḥ. Umbeɛd, f ayen yeɛnan Lwennas, ilaq ad wten tawacult-is, sa fondation, ilaq daɣen ad tt-rẓen. Non. Lsas Meɛtub neɣ tawacult n Lwennas, nekni nekker-d d iɛerḍiyen, nekker-d d lmumnin, ad neqqim akken nella. Nezga ur nelli ara d wigad iḥekmen neɣ d wigad i yettɛaraḍen ad yetɛeddi f lɣaci, mais d lɛibad i iḥemmlen tamurt-nsen, i iḥemmlen ṣṣfa, i iḥemmlen lehna, i iḥemmlen tidet. Nekkini ur yi-d-xellqeḍ ara la Kabylie californienne neɣ la Kabylie hollywoodienne. La Kabylie tesɛa, la Kabylie, elle est conservatrice. Ça vous va ? La Kabylie tesɛa nnif, tesɛa lḥerma. Win yebɣan a ɣ-yerr d ayen nniḍen, ur nezmir ara. Nekni di kullec, di tmurt n Leqbayel, neṭṭef talemmast. Ama di tsertit, ama di ddin, ama deg yidles, ama di kullec, neṭṭef talemmast. Les extrêmes n'ont jamais existé en Kabylie. Et ass-agi, win i yebɣan a ɣ-d-yawi tadyant deg wacu ur nelli ara, ad s-nini ala. Umbeɛd, win yebɣan ad d-yini, neɣ il n'est pas d'accord, les tables rondes, les débats, ad nehḍer.